Бехъаны цад бахастой национ проект «Экология»-мӕ. Регионалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ӕрдзы ахӕм цыртдзӕвӕн бахастой доны объектты реестрмӕ. Уыдонӕн та хъӕуы саразын экологон реабилитаци. Ацы цад у ӕрдзон комплекс «Урочище Беканы» кӕцыдӕр хай. Ис ын стыр экологон ӕмӕ рекреацион-эстетикон нысаниуӕг. Ныридӕгӕн объект ис нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы бӕрны. Ведомство архайы йӕ хъахъхъӕнынадыл. Профилон министр Мамиты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ рагагъоммӕ бацӕттӕ кодтой проектон-сметон гӕххӕттытӕ. Уый фӕстӕ та ӕмбӕлгӕ курдиат арвыстой нӕ бӕстӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министр Дмитрий Кобылкинӕн, цӕмӕй объект бахӕссой сӕрмагонд федералон проектмӕ. Хъуыддаг фӕнд кӕнынц саразын ацы аз.